shiga madat u wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu na Myanmar mung gindai ahkying 8 hkying 6 jen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai law. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkam madat nga ai tsawra ai nu wa hpunau ni yawng, ngwipyaw simsa ai nhtoi shani rai u ga law. Dai ni Oktoba shata 24 ya, laban hpang 1 ya shani re, Jinghpaw shata, Ginla ta, praw 5 ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan e, Karai Kasang a mungga hti sumru la ngut ai hpang, makam masham hkaja ai lamang hte buga ndau lamang, dai a hpang, yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la lu na ga ai. Ya, Karai Kasang a mungga hti sumru ai lamang hpe hpang wa na saga ai. Ya hti na gaw, Luka laika daw kaba 21, kaji 1 kaw na 4. Yesu gaw dap mada yu yang, nawku Htingnu na alu sumpu ni hta lu su ai ni alu bang shajang nga ma ai hpe mu wu ai. Dai shaloi matsan mayan re ai gaida jan langai mi gaw, magri dingsen lahkawng alu bang ai hpe mu dat wu ai. Shaloi shi gaw, ngai nanhte hpe teng teng tsun made ga, ndai matsan mayan re ai gaida jan gaw, shanhte yawng hta grau law bang nu ai. Hpa majaw nga yang, shanhte nlang hte gaw tinang a n taw n tsang lu ai hta jan ai hpe alu bang dat ma ai. Shi chyawm gaw shi a matsan mayan re ai hta na, shi a asak bau na yawng hpe bang dan nu ai, ngu wu ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na chyeju mungga hpe hti sumru yu ai shaloi e, matsan ai gaida jan a alu hte seng ai hpe na la lu ga ai. Masha ni gaw alu sut dek de gumhpraw kabai bang dat shagu, gumhpraw hpri dingga ni ngoi wa wa rai nga ai. Alu law law bang magang, nsen grau ngoi magang rai nga ai. Dai hpe masha ni grau ra sharawng nga ma ai. Shing rai, gaida jan bang dat ai dingga pa lahkawng gaw, nsen n na ai ram rai nga ai. Dai majaw Madu Yesu gaw hkum hkum sup sup ap nawng mayu ai myit masin hpe da hkat dat nga ai. Lu su ai ni bang ai alu gaw, shanhte lu ai hta na kachyi mi sha rai nga ai. Dai majaw shanhte a alu gaw, gaida jan a alu hte shingdaw dat yang, tsun pyi n mai tsun nga ai. Gaida jan alu gaw, kaga masha ni e myit n shang sha timung, Karai Kasang kaw e myi man pa nga lu ai. Hpa majaw nga yang, shi kaw nga ai lu ai mahkra hpe ap jaw kau ai rai nna, hpang shani a matu Karai Kasang kaw sep kawp kamsham ai myit a majaw rai nga ai. Shing rai, anhte ni a galaw sa ai lam ni law ai rai timung, shing n rai, n law ai rai timung, kaji ai, kaba ai mi rai timung, anhte a jet ai ap nawng daw jau ai lam hpe e Madu Karai matsing da ya nna, shagrau ai kumhpa hpe jaw na teng sha rai nga ga ai law. Ya matut na, Wa Jau Thomas Salo Brang Awng shana ai na, makam masham hkaja ai lamang hpe hkam madat la nga ga law. Ndai kalang na makam masham hkaja ga ngu ai lamang hta, Solidarity ngu ai, kahkyin gumdin lam shing n rai, pukang masin machyi ngu ai ga baw npu hta e, nawku hpung a sharin shaga ai hkringhtawng labau laika nkau mi hte, Wa Sara Byin ni a sharin shaga ai lam nkau mi hpe karang kachyan mat wa na nngai. Solidarity ngu ai gaw, n-gun jaw karum shingtau ai lam hpe kalang lang galaw ai hta grau nna, uhpung uhpawng hku nna myit tsun sumru nna galaw ai lam hpe tsun mayu ai rai nga ai. Masha yawng a prat gaw, masha nkau mi a arung arai hpe hkap la ai hta grau nna shawng e nga nga ai ngu ai lachyum rai nga ai. Matsan mayan ni n rap ra ai lam ni, bungli n nga ai, shinggyim nga pra masa, lamu ga hpe n-gun n jaw ai lam ni a structure causes ni hpe ninghkap ai lam mung rai nga ai. Solidarity a sungdik ai lachyum hpe chye na ai gaw, labau hpe ka da ai ladat langai mi rai nna, ndai gaw mung shawa shamu shamawt galaw ai lam ni rai nga ai. Wa Sara Byin Francis a Fratelli Tutti ngu ai laika masat 116 hta ka da nga ai. Solidarity pukang masin machyi ngu ai gaw, makau grup yin hte tsan ai shara kaw nga ai masha law law a tsinyam tsindam ni hpe n chye na ai matsan dum ai myit shing n rai, myit n pyaw ai lam sha n rai nga ai. Dai hte maren, yawng a akyu ara a matu ngang kang ai hte shakut shaja ai mi dawdan ai lam ni rai nga ai. Dai gaw, yawng a matu hte langai hkrai a akyu a matu anhte yawng gaw, yawng a matu teng sha lit la ra ai majaw, majaw rai nga ai. Wa Sarabin Pawlu lahkawng a shinggyim uhpawng uhpawng hte seng nna myit tsang ai lam, Sulichi Tuto Rei Socialis ngu ai laika masat 38 hta ka da nga ai. Shadada kamhpa hkat ai lam hta hpan da ai arung arai ni gaw yawng a matu re ai ngu ai npawt nhpang tara hpe madung tawn da nna, kahkyin gumdin lam de galai shai ra ai. Shinggyim hpaga lam gaw bungli galaw ai a karum shingtau ai lam hte n-gun n rawng ai arung arai ni hpe galaw shapraw ai hku nna, yawng a matu maren mara daw jau ra ai. Wa Sarabin Pawlu lahkawng a Sulichi Tuto Rei Socialis ngu ai laika masat 39 hta ka da nga ai. Bai nna, masha yawng hpe dinghku langai a masha langai hku nna shinggrup da ai kahkyin gumdin lam gaw, sut su ai amyu baw sang ni a matu mungchying sha ni gaw npawt nhpang, shinggyim ahkaw ahkang ni hpe pyi n lu hkam sha ai, kaga amyu baw sang ni a kawsi hpang ra, tsinyam tsindam lam ni hpe yu mada gawn lajang na matu rai nga ai. Mungkan amyu baw sang ni gaw simsa lam hpe grau grau myit mada kamhpa nga ma ai. Sut masa lam hte shinggyim nga pra masa n bung ai lam ni gaw naw anga nga ai. Wa Sarabin Pawlu 23 a Hkristan makam masham hte shinggyim nga pra masa rawt jat galu kaba wa lam ngu ai Mater et Magistra ngu ai laika masat 157 hta tsun da nga ai. Ya matut nna, Sara Yawhan Nhkrai Mung hkang shana ya na buga ntau lamang hpe hkam madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ntau lamang hta gaw, Tsawbung Jaw Ginwang Banghkung Yang mare kaw shanu nga lai wa nna, ya ten Miwa mung Hunghu kaw du taw nga ai Rita Pau Sang Hpawk Pa gaw, anhte kanu mungdan lawan simsa wa lu na matu, ja ja akyu hpyi ya nga ga, tingnang gaw gara shara kaw du nga timung, hpa lam hta rai timung, Karai Kasang kaw akyu hpyi ap da let e, shakut shaja yang, hpa lam hta rai timung, Karai Kasang anhte hpe galoi mung lam madun ya na re. Dai majaw, anhte a shawng lam mahkra hta Madu kaw kamhpa let e akyu hpyi let hkawm sa ga ngu tsun gun jaw dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Dingsing jau aseng, lana sara ningtawn Bumzip a hpyen yen kyam hta shanu nga ai sara num Labang Mary Hkawn shana dat ai lam hta, lai wa sai October shata 2 ya laban hpang 4 ya shani, anhte Bumzip a hpyen yen koi yen dabang hku nna hpyen yen wa ai 15 ning hpring chyeju shakawn hpawng galaw la lu sai majaw, Karai Kasang Wa hpe chyeju shakawn nngai. Nnan kaw nna anhte hpe e shara hkap madun la ai buga madu ni hpe mung chyeju dum ai. Ya du hkra karum la ya sai NGO, INGO chyeju madu ni, alu madu ni yawng hpe mung chyeju dum ai. Bai na ginjaw lakawn lanawn ni hte Wunpawng mungdan asuya ni hpe mung chyeju dum dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Lai sai ten Dingsing jau aseng, Lahtaw hka bra lawk lahkawng kaw nga lai wa nna, ya ten Mandalay, Singjawn jau ginwang kaw shanu nga ai jan Teresa Myitung Seng Bu gaw, shawng nnan Wa Karai Kasang hpe chyeju dum ai. Lai wa sai October shata 13 ya shani, Myen mung a ginsup hkringmang daju hte, Hode, Hkawmsa, Hkawmwa hkringmang daju, Jenghpang Nawtawng kaw nna, Manmaw, Manje, Nmawk kaw nna, majan tsinyam a majaw Mandalay kaw du taw nga ai Katolik nawku hpung masha ni hte KBC nawku hpung masha ni kaw nna, Wunpawng myu sha ni htinggaw 96 hpe e KBC nawku jawng kaw shana de hkying 1 ten kaw nna hkying 3 du hkra n-gun jaw mungga hte san htai lamang galaw ngut ai hpang, tsawra shawang kumhpa htinggaw mi hpe n-gu sau, hpajawng, hkausoi jahkraw, wahtu si, wahtu shingna, rai hkrut sat pya ni hpe e karum jaw lai wa sai majaw, grai chyeju kaba sai nga nna shana dat nga ai. Dingsing jau aseng San Luka sara ningtawn Hpalen mare kaw shanu nga ai Cecilia Maran Hkawn Nau gaw shawng nnan Madu Karai Kasang Wa hpe chyeju shakawn nngai. Ya ten hta garai magam lam hta shakut let e, Dingsing jau aseng kata San Luka lana sara ningtawn nawku jawng wang hta shanu nga let e, Madu a sasana magam lam hta shakut nga ai Saint Teresa mama ni a ntsa, Madu Karai Kasang tutnawng e bau sin makawp maga ya let e, prat tup ap nawng hkun hpai lu u ga, Karai a shaman chyeju hkam la lu mu ga, akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Mose jau aseng Deng 105 kaw shanu nga lai wa nna, ya ten Miwa mung Henan Jingju kaw shanu nga ai Maria Yingmyaw gaw, myit dum nga ai ya ten anhte Mose jau aseng mungbaw pa kaw, wa jau a nta galaw ai kaw, alu ni hpe bang karum ya nga ai nawku hpung masha ni yawng myit n daw n hten ai sha grau nna shakut lu u ga matu hte, tatut nan bungli sa galaw nga ai hpung masha ni yawng a ntsa, Karai Kasang laklai shaman chyeju jaw ya u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Ya matut na Mama Mary John male lu mai shana yan na, yungwi shawang mahkawn kumhpa hpe bai hkam madat la nga ga law. Hkungga ai, ari shiga hkam madat la nga ai nu wa hpunau ni, dai na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta e bai, yungwi shi Nu Nu Awng shangwi shapyaw da ai, Nye a Hkungga ngu ai yungwi mahkawn hte, shiga madat nu wa ni yawng hpe shangwi shapyaw ya na ga ai law. Namlimba jau asai mung lu sha ninghtawn Baga Rai mare kaw nga lai wa nna, ya, Kanbau magam bungli a majaw Pangwa ginra Hulu Shan hta dut taw nga ai. Madalena Lasang Hkawn Ra gaw, ya ten hta mu masa n hkrak ai rai tim, n hkrit n tsang, krum matum lam hta shang tsap shakut ya nga ai KMSS na Sharama Bahkawn Lasang Hkawn Htoi, Sha Num Kai Raw, Sha Num Htu Ra, Sha Num Agnes Mahtu Kai Seng, Sha Num Hpau Nat Htoi Ra, Sha Num Palai Seng Ra, Sha Num Htoi Pan, Sara Yaw Htung, Sha Num Teresa Abu, Sha Num Jangma Seng Hkawn ni, ba hkoi hkap madat la lu ga matu laksan hpyi shawn ya dat ai mahkawn kumhpa. Dingsing jau aseng, hkap pra sha ninghtawn Lailaw kaw nga nna ya lana, Zupja, San Luka sha nhtawm IDP camp hta shanu nga ai, Rosa Nbrang Yun Htang gaw ya ten hta, myu hte mungdan a matu shawng lam hta, kam tim n kam tim, hkrit tim n hkrit tim, shakut hkawm nga ai myu zaw share ninghkring ni, kaji kaba yawng, dugyi salang ni hpe Madu Karai Kasang wa makawp maga ya ai chyeju hta, hkrit tsang na hpyen ni hpe shamyit gasat padang dip la lu na chyeju n-gun atsam matut jaw ya u ga, ngu n-gun jaw akyu hpyi shakram dat ai hte, Madu Karai Kasang Wa, Wunpawng myu sha ni hpe ngwipyaw simsa rawt jat ai shaman chyeju alawan bai jaw ya u ga matu, akyu hpyi nga let hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa. Kuhkai jau asai Tamu ne mare kaw shanu nga ai Agnes Mahaw Kai Nan gaw, anu wa ni lai wa sai aten law law hta hkam la lu sai Karai Kasang a chyeju hpe chyeju dum shakawn ai. Matut nna nta masha ni langai hpra a man ang galaw gun hpai sa wa nga ai magam bungli ni yawng, awng dang ai chyeju Karai Wa kaw na matut shaman ya nga u ga, ngu akyu hpyi nga let hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa. Prang Kadung jau ginwang, San Yawhan sha ninghtawn Hkaibang mare kaw shanu nga ai, Jan Teresa Lasang Kawp Mai gaw, mai ja yang jau ginwang hta mung, Prang Kadung jau ginwang hta mung, nu num hpung ni Woodstock akyu hpyi lamang hta shang lawm n-gun jaw la sai, Wa Jau Jangma Mung Sawng hpe ndang tsun hkra chyeju dum ai hte, Wa Jau a sasana magam lam hta mung, Karai Wa tut nawng, bawsin makawp maga ai hte awng dang tawt lai lu ga matu akyu hpyi ya let shakram dat ai mahkawn kumhpa. Nmawk jau ginwang Goi Kahtawng Zaibru Yang kaw shanu nga nna ya Laiza kaw du taw nga ai Lucia Labang Jaseng Pan gaw, anhte Goi Kahtawng buga hta shanu nga ai nawku hpung masha ni hte Nmawk kaw na hpyen yen let shanu shingbyi nga ai nawku hpung masha kaji kaba ni yawng ngwipyaw hkam kaja nga u ga. Anhte buga hpe mung Wa Karai Kasang galoi e mung bawsin makawp maga ya ai hte, shi malum ai hku bai nga sa lu u ga, ngai du nga ai shara kaw nna buga masha ni yawng hpe myit dum akyu hpyi ya nga let, shalan shabran ai chyeju lu la u ga matu, hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa gaw, Lucia Labang Jaseng Pan, Madalena Lasang Hkawn Ra ni laksan ra sharawng hpyi shawn dat ai, Nye a Hkungga ngu ai yungwi mahkawn hte, shiga hkap madat nga ai nu wa hpunau jinban yawng a matu hte hpawn shangwi shapyaw ya dat ga ai law. Madu Karai a hkauna ba hta, mam mi myin sawng nga sai le. Dam na masha n nga, shi a hkauna ba hta, shi a maga kasha n nga, shi a hkauna ba hta, shi a magam hpe kumhpai na matu, Madu shaga nga. Mungkan ntsa hta hkaleng kaba hte ja ai rai timung, hkrit tsang na lam n nga, shi a hkauna ba hta, shi a magam hpe kumhpai na matu rawt sa sai. Madu nang ra ai lam yawng hta hkawm sa na, na a chyoi pra mungga wenyi nli hpe, na a myu sha ni hpe hkaw tsun na. Nye a asak jaw ai lam yawng hpe shaman ya, Madu bau sin ya, nye a hkungga hpe hkap la ya. Madu nang ra ai lam yawng hta hkawm sa na, na a chyoi pra mungga wenyi nli hpe, na a myu sha ni hpe hkaw tsun na. Nye a asak jaw ai lam yawng hpe shaman ya, Madu bau sin ya, nye a hkungga hpe hkap la ya. E, Hkau Kun. Oi, nga a lo. Aw, Hkau Awng Mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law, Hkau. Hpyen yen kaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de n wa mung grai na sai re majaw, shim lum lam na matu tsang ra na kun lu? Hpa n ra na re law? Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan a majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, n kabaw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai sara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai sara ni, majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kadup ni, shanip hpun kaba ni, hkaja lu htup manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan sara hkan taw nga ai waya sumri, hkapai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law. Dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsinyam shawm ningmu jahpaw shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shim lum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da. Ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na rai? Rung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw 945504777 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shingrum lam hpe sadi an a she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe RVA Kachin Facebook page, YouTube, WeChat, Instagram, Viber group hte rvajinghpawkachin.org ni hta shang yu madat la mai ai lam hpe ndau shana ya dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe Wa Karai Kasang tutnawng bawsin makawp maga ya nga u ga law.